bono igano mugaka kengere formerly na kaberu mukansera Nyamira town council bono onde no moichano omonene uno mugirango njenguna ande igano mugakore health abantu baitu tigamba tebiga town ya Nyamira mune kinete yetere tamako kaito kengere na bono ekera nkonyoro muisimi gwone insigite umuntu osomete buya umu accountant eroya wewe abakwesi kugira babeko kobokonga insitibu week getaya na ndira mana konyora nk'abantu baminta bagiranga bamintu abatware kurwanya uburayi kurubosongo tukabarenta Nyamira kurunyamira yarenge division abagiranga tware kurwanya intu kengera nari ngoyamo ono nkiango boli una omwe musiema peleja oyorure kwoti yaya aria asako gamba buno mwe musie okire koigure sukuru ase town ima nkikiagera karete sukuru e town ima atari konye beka se kwoti yaya wewe waro jenga sabana baragende mwana radwara amiyo kenkunya gita usema mtayo bantu bame bono rende mwana uri nana inana etutu inkibono nera koira niria mangana nama itenga erango kinari naende na bwate gesio abana inki baitu bamwe egasi yo bwemusie ere ari kurigiriga tabasa kweso ya mangana yukurama batabanene nkiakoramira abantu abanene ani dodo rani ngumu insimi wana ne chinda takuruta chinta cho atute chinta cho mune bunda ko chimaega abakwesi muzanga ntoyo nto mwanja mangana yumo insimi waranga na igwete bo bakengere aye mintu tigango tebiga misonyanja gakya abantu bari bairanire amangana ali babegete barusyo bagutro kabisa intuna abantu abamo intuna bagirango tigankwana muno mwaka intuna bagirango nabantu abamo nando nyinga to okore gintu mundenya getari eri yarwete ritoret ya moi omugaba naito akarwa 1100 university yo no foundation yare kobeko bano mumuro ito osabire yaje dicumbe lya sabire yaje nanda likunye sabira ase president ire iguru disirunga nga konye tubwataka branchi kurubusongo karega branchi eju njabera ikabera tuli na matumaini nati nkonyora tuli bone furu wote tabia bagirango bali ba minto amangana ali ba okwana batigo muisimi gweto komburama naende batigeri icumbe ryeto kolirama bamanya naki university ero ko taratibu bwatigwe commission nere echorire president terindiri alini gabekerwa mangana munwa agotegwa abantu bakamboiriria atera agachakoronga inakia ko ifuka kurwaria akaratiga bategwa konje university bwata